Yes, tao lang ta. Tao lang ta mga igsuon. Dili ta manulunda, dili ta anghel, dili ta perpekto, no? Tama ka, tao lang ta. Apan mga igsuon, tama na siguro nga himuon natong rason nga kita magsige na lang tag-ingon ug tao lang ko, kung masipyat tao ra manggod ko, kung makasala tao ra manggod ko, makasala masipyat sa tanang panahon. Ug undangon na siguro nato nga himuon nato nang rason mga igsuon nga tao ra manggod ko mao na nasipyat ko, tao ra manggod ko mao na nakasala ko. Stop na ana mga igsuon. Tama na siguro nga himuon natong rason nga kita tao lang masipyat. Kay bisan tao lang ta mga igsuon, makadesisyon baya ta. Nabaya tay mga desisyon. Kabalo baya ta mo decide sa atong mga kaugalingon. Labaw na gyud kung Kristohanon ta. Maka-decide ta mga igsuon. Dili ta blind sa mali sa sala, no? Dili ta blind sa tama o mali, sa sala o sa pagkamatarong. Dili ta blind. Kabalo tang mo decide, mo desisyon sa atong kinabuhi. Kay nakita nato, nahibaluan nato, no? Nahibaluan nato natay pulong sa Ginoo, nasabtan nato nga kana mali, nga kana sala mga igsuon. Pag masipyat may dayon. Tao ra manggug ko mo na akong nabuhat, tao ra manggug ko sa unta man tao ra manggug ko, masalay pon, makasala gyud sa tanang panahon, sa tanang mga pamagi makasala gyud. Yes, makasala ta mga igsuon, makasala ta. Apan kabalo pud ta mo desisyon, kabalo pud ta mo desisyon nga mulikay sa sala. Kabalo ta mo decide nga mubiya sa sala. Kabalo ta mo desisyon nga biyaan nato ang sala, likayan nato ang sala. So ingana ra mga igsuon, desisyon ra. Desisyon ra na. No, kung makadesisyon ka og tama, mabuhat gyud nato ang tama. Kung mo decide ta sa tama nga pamaagi. So ang bunga, ang mga resulta ana, lunlun tama gyud ang imuhang nabuhat. So dili na ka makarason nga tawo ra manggod ko. Kay kung maunay himuon nato nga rason tungod kay tawo lang ta, magsigi tag balik-balik og buhat og sala. Magsigi na tag balik-balik, magsigi na ta og dikit sa sala mga igsuon. No, atong hinumduman ang Ginoo. Maunay gidumtan sa Ginoo ang sala mga igsuon. So kung unsay gidumtan sa Ginoo, maunay atong dumtan sad, mao na atong likayan. No, mo ni atong likayan mga igsuon. Kana ra man lang gyud ang sala ra man gyud palikayan sa Ginoo. Una stop na sa paghimuon ni natong rason nga tawo ra manggud ko. Kay mali na gyud na siya mga igsuon. Kay diha nga rason nimo, kay kung mao ni sige nimo ra irason, dili gyud ta makabiya sa sala. Wala gyud tay kagawasan sa sala mga igsuon. Kung kanunay nimo na maoy irason nimo nga tawo lang ka, magbalik-balik, magsige na lang kag balik-balik sa pagbuhat og sala og dili na gyud ka makalikay sa sala. Kay mao ra may gihimo nimong rason nga tawo lang ka makasala. Makasala ka gyud mga igsuon kung kana kanunay himuon nimong rason. Mo na mga igsuon. Magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Magbasa tag pulong sa Ginoo mga igsuon. Magampo ta. Muduol ta sa Ginoo. Atong isurrender sa Ginoo ang tanan. Danlog ang kalibutan. Mga sipyat ta. Daghan kay mga pamaagi nga kita mga sipyat, mga sayop makakumit og sala. Apan diha kang Kristo. Kung iduol nato atong mga kaugalingon diha kang Kristo. Dili gyud ta makakumit og sala. Mga igsuon. Hinuon, ilikay ta sa Dios sa mga sala ni aning mga kalibutan. Maong himayaa ang Dios, pasalamati siya sa iyang gibuhat, hatagi kagawasan ang Ginoo mamuhat sa atong mga kinabuhi. Kay karong katapusang mga kapanahunan, kinahanglan na gyud ang Ginoo mo'y maghari sa atong kasing-kasing, mo'y maglingkod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Kita ang mo desisyon mga igsoon, naa sa ato ang desisyon. Atong iampo ang atong mga kaugalingon no makadesisyon ta og tama sa atong mga kinabuhi. Kay Kristohanon ta og dili ka Kristohanon, pangitaa ang kaluwasan nga naa sa Ginoo. Siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Kang naa lamang kang Jesus Christ. Munang dawata siya mga igsoon. Ayaw na paglangan karon ang panahon nga mo decide ta ang nga atong dawaton ang atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Unang mga igsoon, desisyon sa tama uban ang Ginoo. God bless.